Баханца Ӏеббац. Саган, из тийша бола гайна ганз ший баьчох бода яхар бакъдий хьогӀ? Хаьттад Цаген йоажжаш йолча наьла говрех цхьа лочкъий дагадехача цхьан зӀамига саго. ЦӀена бакъдолаш да. Мичча хана баха а, из баьчох цӀагӀа шийх гӀоргба, аьннад Цаген. Из мичча хана а цкъа гӀоргба яхар-м башха дош дацар, кхессад зӀамигача саго. Каста ший аьттув ма баьллинге а, дикагӀча говра тӀа а хайна, дӀаиккхав из. Даьла валлахӀ, хьа да хьакхийца. Сенна бар Ӏа сона а, хьайна а ер тийша болх, аьннад лочкъаьча говра тӀера чукхийтта ностийна уллаш волча цун каста тӀакхаьчача Цаген. Ай, ва Цаген, йистхиннав вож. Ӏа-м мичча хана а цӀагӀа гӀоргба мара мича аьннадар из? Сона-м гаьна вала мича мегар? ХӀанз хьо бахар-м Ӏа кхычоа баь тийша болх мара бац. Сона Ӏа баьр-м хӀанз а гӀоргбац хьогӀ. Бакъда, баханца-м Ӏеббац, яхад Цаген.